Хаттар ду: ламазан хан хилла молла кхайкхинчул тӀаьхьа, ламаз эца тӀехьа вахча, цул тӀехьа хьадда балхана цӀано я хи ца карийна, цу хи метта салфеткашца цӀано йина хьадда балхана, цул тӀаьхьа цо ламаз дича, цуьнан ламаз къобал хир дуй? Я цо салфеткашца хьадда балхана цӀано йинера аьлла, я и ламаз цо юха дан деза? Тавфикъ далар АллахӀехь ду. Цуьнан ламаз къобал хир ду. Салфеткашца хьадда балхана цӀано йина, цул тӀаьхьа ламаз эцна ламаз динчун цуьнан ламаз къобал хир ду. ХӀунда аьлча пайхамар заман чохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаша а, пайхамара а, цуьнан асхьабаша а цӀа-цӀа цӀано еш, тӀулг лелош хилла. Цундела оцу тӀе а доьгӀна, цуьнан ламаз къобал хир ду.